Media korte tumhan akero pipar piglo pini dak nitum CM Banglolo All Karbinglong Sorkari Gambra Association West Karbinglong lapen East Karbinglong district ini Sorkari Gambra tum telang si dak CM Sarapan isi memorandum pipi size ini tum klaim pelop ini lapen labangso along sita ni tum CM Sarpen memorandum itu pipi abang kini tum pilong lo lapen ke alang di sita kam ke klaim ponji so teng klaim ponji pansin tum man lam te pilo lapen ako putot ni tum apan kacing wai ti apan alang li apor N2G kasi mo apor kapeng ni tuman pacini gi pusi alang li tuman pa than pon lo apen la son thom son tia lam sini tum bikhe koi ke stress lo la tum ini tum central committee king vai lo apen ke number 1 ke ni tum la honorarium apu thaksi siam sarkadi si memorandum pilo apen hinia bangke village council la bangso metar ke ajiding klui pen lo lapen ni tumang bong sita kacing vai apong ni tum pedolo lapen pinian ini tum memorandum along jongpon lo je sorkari gambura tum sita dak village council along inclusiveness pula bang sudonanggi lapen ke customary along sita village court along sita ada sorkari gambura la karbiang long lapen west karbiang long sorkari gambura tum sita ladak si anghoy do nanggi po ajo ni pensi pini tum pilo lapen ni tum memorandum kipia teng pen ke la ni tum positif si ke long si jet ekdam long asi adoko we lakar biang long kang customary hin punon lapen ka kapre ka sai development kama hin long puno itum ka dokowe cara braper lo puno tangte la mesenji puntum matha ponsi lapen tingwai ponsi la USI sitan itum deng ponlo ini nitum circle free ketong perlo silunijan circle koloni circle dak ditu circle lapen wes kar biang long lo dong kam circle asar kari gambra serkote jelang persi pini itum dak ketong lapen ke nitum kecing kecet hana tengpen mesen kusini tum celakalo Pagdong teng kota sama kangki longan distriktin Sorkari Gambra kita dak karbingung Sorkari Gambra kan prek distrik na Sorkari Gambra adon ha te ton kita oh mane sorkari gambra tumke asam angkang ta dormaha ba salary pua bangke kali sita isi honorarium pula bangso kapitik pondo lapen ke ahok lo dak litum karbi ang long laka under 6 schedule angkang sipuri lapen ke financial authority ke overall non amat ke council long sido posi nitum apan kaprek a district tengpen non amat ke nitum ke long cingbar be la hok lo lasi kapa cingbar je pansi pini nitum dak wang lo lapen ke siam sita la nitum lang pon po lam si nitum han lam te pon lo